oi, vana memm on hea, ta lubab teha kõike ja kui vahel eksin, mind ei laidada. Kui kord suur olen ja vana memm on väike, luban temal ennast aidata. Kodus käivad toimetused aga nii ja sellest räägivad meile Anna-Liisa, Annabel ja Keitli. Mina aitan isa. Isa aitab ema. Nõnda töö peaks lõpuks edenema. Kõik me abistame seltsis vanaema, et ta liiga ruttu ei peaks vanaema. Vanaisa hüüab, abi ma ei vaja ja mind sülle püüab samu abistaja. Kui tahad, siis proovi, veereta seda nii palju kui soovid. Kui aga kasvan ja koolikord töötan, siis võid selle päriselt endale võtta. Kui mind mõni mure vaevab, sa mind hellalt loovutad. Poole sellest raskest murest enda kanda võtad sa. Kui mu nägu särab rõõmust sinu juurde tõttan ma, kahekesi seda rõõmu peame meie jagama. Aga Miial on meil üks ilus laul, mis on nii emale, aga mõeldud ka vanaemale. See on meil kapist seepärast ma nõnda ka teen, teda kallistan veel, ikka veel. Ja siis
sõbralikku koosviibimist rühmas. Nii et palun kohvilauta nüüd ja meie lapsed valmistasid teile. Nii, tõusime püsti emana. Aias hällis väikene mees, laule palju, kes kuulata jõuab. Laulab memm toome puust, unematist ja muust, valgest pilvest, mis taeva lael sõuab. Suureks sirgusin siis, kodu kaugele jäi, uusi rõõme ma maailmas leidsin. Siiski kõikjal ma neid laule armsaid ja häid ikka südames salaja peitsin. Taas meenub koduaed, valgeid õisi kuistav toomepuu. Taas meenub koduaed, pilved laotus ääretu ja kui raskused mu teel aitavad mind laulud need, jõudnud ma nendelt saan jälle taas. Nüüd, kus aastaid on läinud ning ma mõndagi näinud, olen maailmas suures ja lai.